Küsmeyen mi şüpheleye, sattı beni bir keleye, vurdular ince benim şadım. Halvediyem hem uşakiyem Rufayiyem hem Şabaniyem. Bindim şeyin gemisine, çıktım derya kıyısına, vardım ulular ulusuna, benim şadım. Halvediyem
Mehmetiyem hem Şabaniyem benim şeyhim bir kişidir, aksakallı bir kişidir. Erenlerin paşadır benim şahım. Mevleviyem hem Bektaşiyem Melaniyem hem Şabaniyem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى وصحبه أجمعين إما أما مغرب حلالا سالما حلالا جماعة المسلمين الله يذكر رحمتي الله يذكر بركتي الله يذكر مغفرتي أكرمنا إن شاء الله نقول Дали кашањето те пишино, дали шинаеме фино? Ајко джара само те пишино некој тарот хајла, дали исиамен шукар тонажа? На баш, окей. Нейсе. Дака покушина покасно амен текера не сави комуникација, али baş mangum te vakira neka mukav ekole erçe pa arçe neka počino pe derseya. Selamun aleyküm arçe dali şunayama. وعليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Abi vakira počin tu među korik to ne hari namestinava emo pele inşallah ka počinin tahavnamen tu počite derseya inşallah. Buyurun. Tamam eyvallah. Neka pishinin ophrala samo dali shungovava shukar. Neka pishinin ko komentara pošto si nemam tehnička problemija da sebe pikasnine. Pishinin samo dali shungovava shukar, te shungovava shukar inshallah ka počmina amare temaja mate zadrži namen hiç poviše. Eyvallah Yiğit, eyvallah Mapral, eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Habibi kulubina ve şefi'in nufusina Ebul Qasim Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى أوليائه ورسوله وعلى عباد الله الصالحين وعلى صاحب الأسر والزمان أجل الله لوليك الفرجهم شريف. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم ولعنة الله على عدوه من الآن إلى يوم الدين يا رب العالمين. Eyvallah. Mayan lider. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Sari Nenge Sosienko Live. Aki kad si dama harica po, hem ka qovo ohal. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sari Nenge Sosienko Live. Kjerena Menge Afi. Sebepi so si nemam tehnička problemi, je 12 sningim, nešto šunao se ne nisare de hranim. Kanada slabo šunalama, inshallah ka snađinamen hem inshallah ka keramaro live. Assalamu alaikum Sari Nenge Sosienko Live. Molim Allah subhanahu wa ta'ala te mu kel po rahmeti, po pravtumende, po bereketi, po hidayeti, po magfireti, po pravtumende, upravo ko tumare najpaše. Hem tumare mulenge te dalo dženneti inshallah, te dalen taro po shukari pa taro po rahmeti ko sunno dive davetano o lokipea dale bare dive skoro. Avdi sunnotu dive sar so već ne evingem ka počmina amare ciklus emisije, am inshallah ka jever puti ka počmina ko vreme, keren halali pak tava kerav de kamesium krivo, se bi kasningum harit sama posle ko te sredingem da o tehnička problemija. Am inshallah kana odula kola sa jukerena sinete shuneno live wallahi tane akate. Odula kola su sinilenge lokeste tot ka jinem pesot ka jinge pes hem ne veretno dikena pes ke koalicija ta pagiat ko sitel. Nebi Adem alayhis salam lea ka počmina amaro ciklus staro emisije, hem ka završina ko Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kujtano Nebi Adem alayhis salam. Dalitano prvo manuš sar so već ženilo čovečanstvo. Savo sinile skoro živdipele, skoro hayati. Soske dobinalo anav Adem. Soske Hava dobinalo anav Hava. Po samo način tano stvorimo Ademi alayhis salam. Pojasini buti so o šeitani alođiko neposlušnost. Kogod binala te kerel seđda Ademeske alayhis salam. Savi buti o Ademi alayhis salam rodula taro Allah subhanahu wa ta'ala koga šunala kajo šeitani da neko borbuka rodula. Save anava sikavala o Allah subhanahu wa ta'ala preko emin Džibril alayhis salam Ademi alayhis salam o kuransko ajeti وعلم الآدم أسماء كلها. Pardon. Hem si ka gale sa anava. So sino sebepi za da Allah subhanahu wa ta'ala te oprostinala Ademeske alayhis salam. Ko patina neko bortočke, hem ka pokušinavko pokratko periodi te iskoristinavo vreme te objasninav bašo baši sire ili bašo dživdipe Ademesko alayhis salam sebepi so našti opfatinea detalno sao život ole skoro kijek emisija. Amen inshallah edehranea dogovoringjamamen te aludirina ili te naznačina ko akala ciklus staro emisije bašo pejgamber alayhimus salam o glavna detajla taro životo pejgamberengor alayhis salam taro Nebi Adem džiko Nebi Muhammed sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ajma'in. Inshallah meko naredna emisije andava ka objasninale tu menge sprema i škola ehlibeteske islam. Prete počminav te objasninav baš o pejgamber islam trebala te janenka o izvojra kola su kalalen zikra lafi taro akala pejgamber islam tano o ilm ili o jandipe i škola taro Imam Sadiq salamullahi wa salawatullahi alayhi ili škola taro Ehli Beiti sallallahu alaihi wa sallam lendar ka leupe so izvora par Imam Ali alayhis salam, Imam Bakir, Imam Sadiq, Musa al-Kazim alayhis salam hem sao imamija vo vrska so vakirne pejgamberencar. Morate janaprete počminav kaj o Ehli Beiti alayhimus salam akale peygamberen salamullahi alayhima opišinovalen detaljno. Me inshallah ka pokušinavo najbitna dejla taro životo pejgamberengor, taro Nebi Adem, džiko Nebi Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, te objasninavle to este spodelinavlen tu mensar,
Quando Allah Heske subhanahu wa ta'ala. Adaleski ka zamolinavtu me sasusijen ko life momentalno, te spodelinena ka life maksimalno ko zomshaj, ako sien ashiki e hlivetesker alayhi salam, ako sien ashikia e imamenger alayhi salam, hem ako sien ashikia taro ilim ili taro jandipe e hliveteskoro alayhi salam. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قال ربك للملائكة إني جائل في الأرض خالفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون صدق الله العلي العظيم. نبي آدم سلام الله وصلوات الله عليه تنوع مرضات سبب القرآن كوغاواكر الله في سورة الياسين يا بني آدم ألم تكون أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. O tu meno çave ademeskere. Zarem na pingum tu mengetena обожавинен тена приближинен на шейтанеске, овитуменге отворено или правдо душмани. Дали синео неби Адам, саламуллахи алей, о прво манушки дуњаја? Дали си амин извојра? Таро ехли бейте алейхиму салам букенсар кола со поврзиналален и наука. Например, и наука, и теоријата од Чарлс Дарвин, цари не джаненала, кола со сине нормално ки школа, кај о мануш потекнинала таро човеколики мајмун или homo sapiens и еволуција таро човечанство почминала таро човеколики мајмун. Например, адавава ке оли наука. И наука исто ке рода дека постојнала сине живото англедер о Адем алейхиссалам. Дали си амен ко ривајете хлибетескере саламуллахи ва салаватуллахи алейх, дали сине мануша, дали сине Адемија прето Адем алейхиссалам. Имам Бакир саламуллахи алейх, хем имам Садик алейхиссалам, ко веродостојно ланцо пренесинена, ко имам Али алейхимуссалам вакирја кај постојнена милионја Адемија или 1000 Адемија пред ово створимо о Адем алейхиссалам. Дали постојнала се не живото англедер о Адем алейхиссалам? Ако некој вакирала на, тогаш треба да ти куранско ајети кога о Аллах субханаху ва таала акавајети со читињум на таро почеток وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Hem кога тиро господари пхенга, суратул Бекара таро 3 ајети шете читинен накава, хален тумаре Куранија хем читинен. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Hem кога вакерга тиро господари емелеконге, мека наместинав или ка поставинав наместнико и пуф. Со означено накава халифатан, ляни представнико Аллах скоро субханаху ва таала ки дуњаја упрало лескере створенија. Сар, например, ки ек фабрика нели постојнала газда, емисии заменико е газда скоро. Епа еке егер о газда ляни, о Аллах субханаху ва таала, попросту те вакерав, тешаја верада халове намен, поставинала е Адем алейхиссалам сар лескоро представнико ки дуњаја. Со вакерена кате мелеки, ляни ако Адем алейхиссалам тано прво створение Аллах скоро субханаху ва таала со поседујнала интелекти, тогаш о мелеки на не те бунинем пес, веќе со вакерена о мелеки за те халова кај сине живото англедер о Адем алейхиссалам. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا لعني وكرن الملائكة أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Zarem ka postavine nekas kova so čorola rat, hem kova so kerala neretki puf. Ляни фиха значинала и пуф коакава куранско ајети. Ляни он се напис баш о женски род, баш и пуф. А теджалу фиха, ляни казарем га поставени килате, он се напис ки пуф,
мей юфсиду фиха ва ясфику дима, зарем ка поставинен мануше, кога со чорол рад, хем ка керол неред кипу, ва нахну нусаббиху алейх, хем амен славинаят тут байлараят. Лани котартано акава одговор емеле конге, кога Аллах субханаху ва та'ala ва керла мека поставинав наместнико кипу. Лани odgovor akaleske delamen го знае нека и нешто си не англедеро Адем алейхиссалам, нешто случи салило, не са бе одредено ситуација случи салили, хем о мелекија сар сведокија ко адава настан, ко адава чини со деси салило, реплика керен Аллахеске араби зарем ка постави нема, нуше кога сока чоро рад кипу, хем кога сока керел неред, амен славинеја тут хем байларајат. Кувајтано случај со Аллах субханаху ва та'ала објаснинува минге ки суратул Бекара. Инни алемун ма ла та'лемун. Меѓа нама нешто со одова туменна џанена. Ама соитано адава нешто. И тајна Аллахескир субханаху ва та'ала рактола коле скоро барипе. Амен ка вакера суисиамен пренесимо сар ривајетием сар хадисата ро пегамбери салаллаху алейхи ва саллам, кола со пренесингеле амингу имами алейхимуссалам. Лани џанеја кај ко почеток Аллах субханаху ва та'ала ке створингја са, stvoringe джинен, stvoringe мелекон. Мелеконге дендо сине јек нури, кога со на содржинала ирадет. Сојтану ирадети тани слободно војля. А калескио Кур'ани ки суратул Ахзаб вакирала, хем амен понудингем еманет илани одовајтано о ирадет. Адемеске алейхиссалам сине понудиме тримбук, синелеске понудимо о интелекти, о поштеност, емо оштроумност. O Adem aleyhisselam biringe o intelekt. Ama hem o oštroumost, hem o poštenost, a velo e intelekte. Amen ponudinge emanetije planinenge, melekonge, džinenge, nikoj ne manglodova emanetite prihvatino, osven o manuš. A o manuši tano agresivno, hem tano džahili, lani neznanic. O savo slučaj, amen bud put i se amen šundokaj ako uspenjante kontrolirine tiro iradeti, ако успењанте контролирine тири слободно воља си јан поборо да таромеле. Соске ту себе питире слободно вољаја одлучинејато обожавине Аллахе субханаху ва та'ала, жикото мелекија нанелен избор. Аллах субханаху ва та'ала мелекон кергелен даимен лани бизонијек пропусте обожавинен. А жикоте еджинен, нели еджинен створингелен тари јак. Тари посебно јак со викинлапес семум. А деја си неко ривајати опишими сар плаво јак, а мелекон створињален таро нури, или таро посебно свет. Лани оджињата не створени Аллахескир субханаху ва та'ала кова со и силен слободно воља. Од почеток, по ривајатија пренесинена кај оджиња обожавинена сине Аллахе субханаху ва та'ала хем сине становникија пувјакере. Са джикоте успенгете контролиринен пири слободно војла, сине са коред. Кога почминге вишете на шавгјовен те на контролиринен пири слободно војла, почминге машкарпес тете воинен, то есте маремпес. Хем сине јек створение машкарленде, кога со сине робо Аллахе скоро субханаху ва та'ала давајтано о иблис. Јани у иблизи сине јектаро шукар джинја. Соске акатеи си амен мора ке кава зар општа информација о хајла кола со верујнена која верали лавакерена деко иблиси сине јектаро мелекија. Сар стави и исламе скоро о Кур'ани вакерла минге ки суратул Араф ва иблис кане минал джинни. Ему иблизи сине јектаро джинјала. У иблизи борингапес против пиросој. Против пиросој лани. Против остворени Аллахе скоро субханаху ва та'ала со сини исто сарлесте. Лани джини против о джин.
Shtar ila de gjiko shov ila de bersh vakerala peskaj o iblizi sine pokorno e Allaheske subhanahu wa ta'ala. Msebepi adava robuibe duri vakerala peskaj na sine tanki dunjaja ko univerzum këtëso o shejtani ili o iblizi na kërgja sejdë e Allaheske subhanahu wa ta'ala. Emisiamen je krivajeti, ama të ba dobra në neki tema, ko sun në dive ko ka gjaut pes të astarëll pes e iblize, ka qëllë ko isto të han, ko vaso në kërgja sejda e ademes. A dhe tharë po qëmingja, a dhe tehem ka zavërshino. O Adem a.s. të në narekujmo Adem, sebepi, so avëlla të rullafi, Ademul ardh. Pejgamberi alayhis salam, Imam Ali alayhimus salam. Sa Imami alayhimus salam vakeren o bjastinen sus ke sinen arikumo o Ademi sar Adem. Avëlla tarullafi Ademul ardh. Lani su značila i površina ili osloj i prašina tari dunjaja. Sus të të në stvorimo Ademi. Wa khalaqal insana min nutfatin wa salsalin wal fakhar. Risali puva Adem al-Islam sine stvorimo. Sova kërlu imam e Emirul Mu'minin al-Islam, sova kërlu imam Sadik, sova kërlu pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam. Ademul ard lani sine stvorimo tari površina e puvjaj. Pejgamberi al-Islam va kërla kaj o Adem al-Islam sine stvorimo tari jek posem no puv. I puv koja Allah tërsusine stvorimo o Adem a.s. predstavinoa si ne sa oboje. Avdisuno të divo nacije, ne li si amen kalo, i faca ko si fati ili ko teni, i koža i si amen kalo, i si amen smegasto, i si amen parno, samo može na boje i si amen. Emo sostav kola tërsusine stvorimo o Adem a.s. sodržinoa si ne londali puv, gudli puv, kerki puv, šutali puv, sada lajtane momentalno o sifatja e manušeskere. Ademul ard, znači no stvorimo taro sloj ili tari površina e puvjaj. E kana, ova sine o melekok paso sine biçaldo te lëll. I puv zadat ovo latar stvorimo Ademe. Këna prvo zadat objasnina, do morat e halova. I siguransko ajeti kote suvakirla Allah subhanahu wa ta'ala, ka stvorina manushe prema o sifati, lani bashoso od nesin lapes. Dali od nesin lapes basho fizičko sifati, la. Amin, ili o sledbenik e hlibeteske, ko fiqh taru imam Sadik salamullahi wa salavatullahi ali. I aqida taru imam Sadik al-Islam, na veruneja ka Allah subhanahu wa ta'ala posseduina la fizonomia. Lani na veruneja ka Allah subhanahu wa ta'ala posseduina la materia. Uvitano dova koja su stvoringi materia, a na posseduina la. A kad te daleski morate halu, a so predstavljeno da ka stvorina manuše sprema mirosifati, sprema marosifati. Objasnila kaj već o sifati e Ademeskoro alaihi salam sine jaratimo ko levhil mahfuz. Pardon? Sojtano levhil mahfuz? Levhil mahfuz tani i ploča ili ade buti ploča lani po jednostavno lafeva kërdi koja su sodržinala sine sao emrija, sao bukja kola su trebinjate de sine mpes bitna bukja lani, odredime bitna bukja. Znači kod ova smislova kjerala ka stvorina manuše sprema marosifat. Leskoro liko već sine jaratimo ko levhil mahfuz ema kate samo stvorinala le kun feyakun. Sarsova kjela menge subhanahu wa ta'ala ko Kur'ani إنما إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أدفتان أصلوش آدم يذكر الإسلام هم عيسى يذكر الإسلام. إن مثل عيسى بن مريم كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. أصلوش آدم عيسى يذكر أتشاو تاري مريم هم آدم يذكر الإسلام أنو identično isto. Stvoringalen tari pup hem vakirgalen ge samo of em ulo. Lani o emin Cebrail aleyhisselam sine biçaldo te lod puf tari dunjaja i dunjaja od bingelo dolja su zamolingela he Arabi ma dozvolin mandar.
делил песака. O Mikail aleyhisselam, o Azrail aleyhisselam. Koji si ne adama meleku, kova so gjelo, hemnot bingalib. Sos ke baš o meleko o Ishtrafili aleyhisselam, da nos zadužimo te pudol ko suri, baš o desive e sunnotive skor. Sos kjo togash qala, di qela dhe ka nikojnë ashti lele i puf, of gjela lele i puf, hemiranla pesko Allah subhanahu. A ka të Allah subhanahu wa ta'ala va kirla e Ishtrafileske, po što tu jedino lelan i puf, tu kove zadužimo baš o početok taro kijametsko diveljani, tu kove od ovako vasoka pudeko suri. Halilem kaj ustvori ba Ademe a.s. na neki fizičko smisla, lela glina me stingjale kergjale, a davaj tano dikhibe taro javera religije. O Kur'ani tar so potvrdinala. Hem o hadisja taro Hilibejt a.s. va kergja samo of, hem ulo. So predstavinala i puf, predstavinala o karakteristike baš o jek insani. O insani tano hem zablagodarno, hem ne zablagodarno. Hem gudlo, hem kerko. O insani tano hem kalo, hem parno. O insani, znači sau karakteristike taro jek manush predstavinala sine i puf kolatar so sine stvorimo Adem a.s. Shungeva va shukar neli dekhran ili na janada li me shungeva fino pa me shunat shunema fino. Ova je super. Na janava prhalasa modali shunenama? Tuske na dikava komentara over. Шукюр сак и комуникация и расали палал. Sa prvo zahvalinama tuke so lelan o Tanhari mro tešaj tu te moderne plus istovremeno i istorija te počine mofral arče Allah neko razija tu te familijatar некоен са стесарне кои со моментално и та неки кои ако чет хем плюс со споделнена пошто авдиснодиве морам те наведнава кана со скепрески немен хари техничка проблеми и комуникација џанна дека амен кердем веќе и програмата ро Хазрети Адеми алейхи селем лескире историјатар са прво пейгамбери емонијети амаројтано значи џики крајка те кера таро бишовто пейгамбера џико амаро најмангло пейгамбери Мухамед алейхи селем значи цело бишовто пейгамберингери историја иншалла е арчеја наведна диве или наведна време ка керал пес историја хем морате ва керал са прво некоен са стесарне о моментално светање кате прво са прво нормално амаро мангло сайдимо Мустафа шей Мустафа таро трикутка исто јек баро селамиџи ме мангле цениме сефереске исто јек баро селамиџи ко перхани хемсар неда кој светане моментално Андреске но немејне вакти момент кога почетак те селами керав сарине на ќе кана придружинава ман мате дуговачина и која тема мангава би тава ческоро о дерси хем казамолнавтуме спреминето маре питајна те шеки крајка те поставинето те и сине се питаева баш о Хазрети Адеми алейхи селем или поточно кале тематар. Алейкум селам панема керава сарни кој сојтане хем арчив буруми камера тримопра. Eyvallah. Значи халилем кај на однесинала пески физичко материјално состојба кога ваќерала ка створина по сифати ка створина втори пул од ова представинала нешто. Тоа со ваќергиум колев или махпус веќе сино сифати одредимо цалка изглединал о Адем алейхиссалам ако о пувија представинена о карактеристики ке манушескере. Ека на поставинала пес прашање. Кет веќе Адем алейхиссалам си не створимо Ублизи робо Аллахе скоро ко тогашно време Божја винала си на Аллахе субханаху ва таала одобором бу со Аллах субханаху ва таала денјаля да ја често волко друштво е мелеконца. Кога Аллах субханаху ва таала вакирла ва из қала раббука лил малаикати инни џаилун фил арди халифатан. Кога тиро господари ка вакерал е мелеконге мека поставина представником мироки дунијаја
O meleki avakirge zarın kapostavine kas kovasu çorolarat kovasu kirlaneret kipu amen slavine tut bailara tut khvaline. Leano meleki asar svakirgem sine очевидцы или сine сведоки обо нещо со десингапес англедер. А давай тани борба еджине инги. Соске оджинија хемо мануша поседуинена слободно војле. O meleki vakana ya Rabbi zarem kastorine manushe kova soka çorlu rat kipu hem kakirol neret. Yani sine nešto sa angleder diklem. Kana kastorine nešto sa slично со kakirol neret kipu. Allah subhanahu wa ta'ala vakirala da wallahi inni alamu ma la ta'lamun. Поставинала без прашање или ектаро прашање кога со бершенцари си имале шундо, им објаснениум леко миро лайф кога киргумисто баш Адем алейхиссалам, Allah subhanahu wa ta'ala yaratın ya Adem aleyhisselam. Hem vakirga melekongi, so vakirga pekerin secde. Akana dehran pučava tutut. Da li secda kirala pes nekaske javereski, osvene Allah eski subhanahu wa ta'ala. Ако одете за тему питање да и не, мангуте поставинали ки крајка, ама чим поставинели акана, ајде ки ракалете матар лафи. Онда нешто на не уреду со на сватин ден. Бурум објаснин мангите шете. Соске окуранила керала. Hem sikavge Adem aleyhisselam muanavata rosobuke. Hem poste vakirga vakirin mange lengere anava kutumen penjarena kojanena. Hem koga vakirge melekonge kriandu shtarto ayeti ki suratul Bekare esjudu li Ademe fasajada kullahum hem pokloninge pesili kerge secda sadine amo iblisi namangja. Dobro kana ako Allah subhanahu wa ta'ala vakilam yeko Kur'ani ka iledin oles ke prepadin Allah božovoin. Suski naredinge melekon tekerin secda edemez gelisna. So objasnila kate ahli bejt alejhimussalam. Kozom secde postojnena. Postojnena do vrste secde. Prvo vrsta tari secda vikinla pes sujud lit ta'abud hem duito vikinla pes sujud lit ta'azam. Що значило суджуд лил-ібада, а не лил-таабуд? Суджуд лил-ібада значило седжда єдино, koja сокирала без вашого обожавування Аллахеске, субханаху ва та'аля. А стоїтано суджуд лил-таазум, седжда таропослушност. А да я седжда си не наредими е мелекон. Tekerin secda te oen poslušna ko emrilani, ko kelami Allaheske subhanahu wa ta'ala. Ana ko smislo taro obožavovanja. Akana kao ehli bejt alejhimussalam, objasnin Allah. Te na halove u ilimi ehli bejt esko beslama kate kao kere. Pa dobro, kate Allah subhanahu wa ta'ala naredinila je melekonje tekerin širk, soski jedino secda ke Allah peste Allaheske. Soske vakirla melekonje keren secda edemeske. Da li si nadeja secda sebepi u ibadeti ili sebepi u poslušnost? Suđud lili ibada znači nula secda sama Allaheske subhanahu wa ta'ala. Robovanje sama Allaheske subhanahu. Ama suđud lil ta'azum znači nula poslušnost. Poslušnost. A kao ehli bejt alejhimussalam objasninali. Hem sovakirla minge o Kur'ani وإذ قلنا للملائكة قات السجود لآدم فسجد إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. يعني صارينا كرجة السجدة آدم اسكال. صارينا كرجة السجدة آدم اسك عليه السلام. أصفن أو إبليس. Ulo oholo, lani gordo, hem na manglate kiril secde. Dobro, mangiate vakire mangi. Dehran, sebepi so o iblis na kerga secde edemeske sebepi so settingapis gordo ili sine ne seviya ver da buti. So mislini ato.
Пред джакале питајнеске интереснинама преска со вакердан јек прашање му прав. Соски разлика, например, со вакердан ола шунена хем дали разликујнела песака на маѓе квахари појасно требате објасни маѓе. Дали разликујнела пес машкар ко мелеко хем ко мануш нешто? Со ја, сојтано адава, сојтани и разлика. Со и функција е ке мелекоскири, ем со и функција е ке манушескири. Дали каша двата вакиреле ко накратка точки, па после кира намете питање сте афикер маѓе. Валла. У манушето мелекија разликујнена пес ко поим таро створение, љани саритане створиме, ко поим таро обожавување, ко поим таро преданост, таро теслимијети, соске, о мелекијата не створиме таро нури, о мануши таро створимо тари пуф. О мелекија на нелен слободно волја, Аллах само извршинено емри Аллах скоро субханаху ва та'ала. Акава мате буни нолтуме, например, те читинген, заедно тука створине мануше, на, акава на неленге прашање. Акава на неленге прашање. Соске веч дикле, англедер, со каз дикле, ляни е джине. Е джинен сармаре напес, е джинен хеме манушен со и силен заедничко вути, о ирадет. Ляни слободно, војдо, ла контролирине, на те мангле ти керем пес, ко правилно друмо ки керем пес, те мангле те ни керем пес, на не ти керем пес, ляни олај тане, о контролора таро пиро, тари пири слободно војля. Ляни е мелекон на нелен слободно војля, е манушен и силен. Соске коне са ве случаја шајтове побарда таро мелеко. Ако успенгате контролирине тиро ирадети, соске јек таро лафи ислам тано теслим, ляни те предајне тиро ирадети, Аллахеске субханаху ва та'ала. Те напоследно више од ова арче мангела кава на, со мангело Аллах субханаху ва та'ала, од ова само арче извршинел. Ляни о мелекија сино очевиција башо и битка е джиненгири машкар песте, ляни о шејтани или иблизи сине ектаро шукар джин. А далеско Аллах кога вакерало Аллах субханаху ва та'ала мека мукавнека со ка представинума ки дуња. Олава керена, да соске сине ки дуња е битка. Та ростворени Аллах ескор субханаху ва та'ала давајтане од джинија, кода со последујнена слободно воља или ирадети, марге пес машкар песте сине лошна джинја, сине хем шукар джинја, аке о иблизи сине таро шукар джинја. Себе пилес кој послушно скарши Аллах субханаху ва та'ала, а вала джико од оваа случај то вол узако мелекија. Соски, пака поставино пес прашања како. Пака те Аллах субханаху ва та'ала вакеле мелеконги керен сежда адемески, на вакеле иблизески. Тамам? Ама ако и си биш муршак и јек училница, хем јек джувли, кога ко братинетут, не то братинетут е джувляк, него ко братинетут сар множина ко мушки род, се бепи со побаро дело и сија савко својство. Али овејама, ляни повише мелекија сине од джини си, о иблизи сине јек джини самода. Емом наштива керала Аллах субханаху ва та'ала. Тумен пиндушон милионја мелекија перен ки сежда, хем туда ја иблис пер ки сежда, на. Ма керала е мелеконге, ама и наредба однесинела пес, хем иблизеске. Соске сине присутно тародова мезджид или тародова скупи, тародова джеми кога со арактиле хемо мелекија, хемо иблис. Али овеаман? Јасно е танова, кнесар се објасни, го кратко точките навединален сар се објаснение, значи Аллах Джелешанеху створинела мелекон по своја наредба, значи Аллах на сменината те двоуминен или поточно това да или не, своја крило Аллах да десинела пес, ако мануштано дендо, значи само вољно те одберинел песке. Сар се свати одговор мислава, не? Ева Аллах. Кана, ачилем го дова лафи, та иблизи ляни, о шејтани на мангля. Добро, со значено дова шејтани на мангля. Уло гордо ем охоло ляни. Со значено дова.
Su objasnila me një hlibejt al-Islam savo sine o sebepi sus kjo shejtani lanatullahi alejna manglate kërë sejdë dhe meske. Mesim stvorimotari jak, o vitano stvorimotari qik. Na, akaya shuna kaya buti dekhran. Imam Ali alaihimussalam vakirala ajar. O sebepi so shejtani na manglate pokorinopes ko emri Allahes ke bashi sejdë të kërë dhe meske, sine so of korik, sebepi piro iradeti, lani sebepi piri slobodno volju, lelapes ke ko pravo të vakirel, ja Rabbi, mesto të kiravles ke sejdë, dozvolin ma njega kirav të ke shov ila dhe bërsh ibadet. So halo vajatari akaya buti, shajli të tele të ke ko pravo. Namni o plan në namaz të nuk o deshudio sot. Na veç me ka këllin, navle deshudujem desh. Shajli të tele të ke ko pravo. Te pretpostavine sar trebala te vodinu pesa ka religija. O Kur'ani vakjerala kaj tumare pretpostav ke shahem te oven gjunahi alani ti ingaren të men ko gjunahi. Me mislinava dekhran, kaj me sto panch namazia o devoso dengamen, te kiram nge shof, shune ama so vakira, me mislinava. Lani agarot bilizi vakiria ya Rabbi. Mesto te kirava de meske sejda, dozvolin mangi, a ke mena holana, dozvolin mangi, te kirav shov ilade bërsh ibadeti tuk. Yani ovle lapes ke ko pravo, ov te protumačinol peske sar trebala te vodinol o robuva njaveske subhanahu wa ta'ala. E ma disunoto dive akava primer tano najviše zastapimo ko Roma. Me mislinava agar dhe ka trebala te ol, tu mislina agar dhe ka trebala te ol. Bistergemo kelami Allah esporo, subhanahu wa ta'ala. Bistergemo qaqut no ilim, koju prenesinolale amenge, alvajtano ehlibejte alaihissalam. Hem lele mamingi ko pravo, me misnava kava, me misnava kova, tu misnava gero kova misnava agar. Ama sova kerova... Jek selami taro amaro manglo sajdimo shefendia Ezergjani, instituke da baro selami arche, ake nekolam ge sastu sopratinala men amaro shefendia. Опитай ка замолна послем те шате постави немпе со схемате прекина е прале ова на кодерситано ишала ки крајка пишнот нге теле опитай на нековол ки крајка замолнава тумен Аллах ескера навеа опитай на некој ки крајка ева Аллах продужна аче Лјани овле лапеске ко право дехран те протумачинон песке или те водинон песке и религија цар леске сопариринала. A kate Allah subhanahu wa ta'ala prokletinala e iblize. I ka lallale taro odovat hanko të sorak lënas. A këna postavinala pes pak prashenj. Dali sine sa akava de sinjapes ko gjenneti. So mislini atu? Аква питање мисля да се кој требало те постави нопески, ама манте по чланма точно и калила летаро дженети. Лани шайли мануште и клолтаро дженети, а о дженети опоимтаро дженети тано вечно шукарипе. Апсолутно. Халоваја коривајте ехливетески алейхиссалам кај сине ек меѓувременско свето, ек паралелно свето. Mutaallimia piscinena lesar berzakh. Yani nasinea ka basaso de sinoma pes ko jenneti. Kazamolinav mukene prale ne ka piscinol pes ke ovitano okay ko pravetano te piscinol o komentaira. Me inshallah ko karajotaro live sa ka baso so pučela ili već te pučela na žrano da li dela stavi ili pučela pošto na nemange jasno sprema o pišibe. Ka odgovori na eske. Muke ne pralekana, skoncentrirantu men kite. Mate blokirina, neli amen, o muslimajna treba да си кава шужо пример, шужо ахлак. Јак селаме джико сабрија озеријски пиши туке нормално мо правил на не проблеми, туди се тото правил, те пишине сар со манге, дали скро себе пите коментаре, значи та не
акцептири ме мукела пес комотно пишин туке безо проблеми. Tamam Джико muke ne навала pravde нека се vallahi. оригинал пес адва значи на требала, амен аки хаклакоја кера бонге сасо кла пес ЕДП-а, дали скро себе и продужин из безо проблеми. Бурум Арче. Ава е ко случај кога Allah subhanahu wa ta'ala акава исто требала те халова дехран мопрал. 35 ayeti i suratul Bekare hemamen vakirgem ya Adem han tu hemti romni. Aqui prete objašnjena vtari Hava su skenane od pejgamberima ka spomnina i Hava tani nafkirdi Hava sebe pisojvala taro arapsko lafi hayya yani su značila živdi. Vakirgem ya Adem han živinen tu hemtiri romni ko dženneti yani o džennete akvana predstavljalo večno džennet nego je međuvremensko džennet. Han leste kozo mangena, kotar mangena han, ama akale pašteske ma približinen tumen, ma te keren korkorik tumenge zulumi. Hajde dedikamo prav, da li akava ajeti ili odelo wala taqraba hadihi šeđarata fatakuna mina zalimin. Ma približinen tumen ko akava kaš, ma to ven nepraven. Da li akava tano glagol amr? Da li tano akava faal amr? Da li tano naredba akava ili tano preporak? Primera kana. Me vakirava tuke, popojim tari naredba, dehran mob halaj pando mikrofoni. Mandar, važi ovola. A da vas značila naredba, dehran pano mikrofoni. Šuna kana? Preporaka, dehran ajmo pravte manglam pano mikrofoni. Suske o Kurani, andinaminge dui vrste, amr lani dui vrste glagola, koji penjarla e arab lani gramatika dar Kurani, akate Allah subhanahu wa ta'ala naredinala demeske islam ma približintu. Ela pošu karetuke, ma te približintu kakva tam te na keretuke nepravda. Soske, jedino, i škola taro ehli bejt alaihimu salam veruinala peskaj o pejgamberija salamullahi alaihima taro nebi Adem jiko nebi Muhammed sallallahu alaihi wa alihi kane ma'asum lani manusha bizo günah. I avera škola veruinena deka grešinjo pejgambera. Pardon? Ama men spre mi škola ehli bejteski alaihi salam objasnea ka akava sine feal na sine glagol amr lani na sine zapoved. Soske, ako pegamberi Adem a.s. grešingja, Hemeda grešinava, тогаш која е тани разликата ро Адем и Джики манде? O Kur'an kalema nušeno da bi rinlalin kojeg posebno način taro polim taro stvoриба джико sunno dive. A kalama nušo urneko predstavinena je keski. Eyvallah sabrimo prav kazamolinon to prav ako isitut hatari edevle skoro. Bez razlika daleka vikinele Allah ili Jehova, muke prale neka skoncentrinem te prašanje šaj ko krajate postavinelen rado bi odgovorinavati. Ama Adem a.s. o vesvese šeitane skoro vlijajnala u praleste, hemo hala tarodava kaš. So hala, dali sine phabaj, dali sine kruška, so vakela i religija amarilani, na hala phabaj, na hala kruška, na hala ni mango ni ananas. So hala taro yek posebno džandi pa Allah eske subhanahu wa ta'ala. Pakate Kerala korkorik peske nepravda. Taro 35 ajet. Ili ano šeitani navedinila len. Abi kirma ya. So navedinila len Kerala vesvese. Lani soitano vesvese. Ați samo ek sekundi. Preko bez da temo pro. Preko ajet teđa. So vakerala o ben duramendar Hazreti Ademeski alaihi ve sellem Soske te na približinel ili soske na sova kiralo stvari o bank ademeske prete približinel pes ko kaš. Hakim prava kirala te halal ani te približinga pes ko dova kaš ka posednu yek posebno ilm Allah skoro subhanahu wa ta'ala.
Savo ilim, jedino samo Allah subhanahu wa ta'ala su šajkir Allah im nadelingale ja vere pejgamberen sar sojtan odava. Veçto život me zar su mislinava. Ke gar te dol životo, hem te dol život. Yani besmrtnost. Hayyul, ja men ledhi tahayya, wa ja men ledhi temut. Od ova koja su oživinala, od ova koja su meljakerala. Ako dikjo o primere pejgamberengo, na primjer, ako Isa alayhi salam vazdingja mulen, ama vazdingja pestarli, nabe vazdingja, taro izini Allah eskoro, tari dozvola Allah eskiri subhanahu wa ta'ala. Lani o iblizi, vakirala, hataro aka vakash, im ko vълtu te nešto su isi samo Allah subhanahu wa ta'ala. Evet. Ko vi besmrtno, hem ko vълtu ko mok, lani ko vasta, te de životo, te le život. Lani kirala lenge vesvese. Iwesvis. Šepotinala kolengoro, kolin. Koga hala o Adam alaihi salam tarakava kaš, lani hala vakirava metaforika, ma mislim da neka hala kaš, ne savo ovoši. Metaforika, ilmul belag, hem isitu ilmul mejaz, bukvalno hem metaforika ili simbolično. Halota kaj kerja nepravda, korkorik peske soske, a mene manušeni seamen dui izbora. O te birina ili o shukar ili o bilaču. E pejgamberen alaihissalam isileno izbor te birinen o shukar ili o po shukar. Yani o Allah subhanahu wa ta'ala ya Adem, akala shukar i tena publijine o tutpa kavakash. I seamen kuranska etija kova sova kirla pes sar preporaka, kova sova kirla pes sar naredba, fe'al amr, fe'al mustahab. Adem aleyhisselam halula deka birinja hipotikni opcija hem akela ja Rabbi me korkorik mange kergum nepravda. Ako tu ne oprostingjan mange me ko ovav taro gubitnike, taro khasirin. Soj o sebepi so Allah subhanahu wa ta'ala oprostingjaja demski. Kaskoro sebebi. Sos que Allah subhanahu wa ta'ala kateva kirala ka eu Ademi primingane sa velafia. 37 ayeti, e ka citinare të menje ki arabsko qip, talaqqa Adamu min rabbihi kelimatin fatabba alayhi. Innahu huwa at-tawwabur rahim. Hem primingane sa velafia Ademi taropiro gospodari, hem pelo pishman. Savejta ne dala lafja kolo su primingja. Kovajta ne dala lafja kova so o Adem alaihissalam sikrilolen zadate zamolinele Allahe subhanahu wa ta'ala sebepi odole lafengorote oprostinel. Sova kerlo Imam Sadiq alaihissalam. ترى محمد الباكر، ترى إمام زين العابدين، ترى إمام الحسين، ترى إماما علي، ترى پیغمبری صلی الله علیه و آله وسلم. Hoga pučlele ja Muhammad, ja Rasulallah, sallallahu alaihi wa alihi. Kolajtani Allah fjasa o Allah subhanahu wa ta'ala sikavja Ademe alaihissalam, zadahem oprostin kalesi. Dali Allah subhanahu wa ta'ala preko Emin Gjibrili ofkor koni. Rivayetja prenesine na kaj o Emin Gjibrili alaihissalam dikindore Ademe jektažno sostojba Allah'ın va puçlar ya Adem soy buti va kerala kerim korkorek mange zulum matawaftar gubitniki omojin ma ya Emin Gjibril aleyhisselam akriya ya Adem zamolin Allah subhanahu wa ta'ala خاطري ترى حمد بحق الحمد وبحق فاطر وبحق علي وبحق المحسن زامولنا الله حتري ترى حمد ترى لسكري اسمع حمد وصيرة جاء محمد صلى الله عليه وآله زامولنا الله حتري ترى فاطير وصيرة نستوري تلك ولسكري اسمه هم أدولي اسمع ترى راتنجا حضرت فاطمة
زمولين الله سبب لسكرو أنا وعلي الأنيبارو ودولي اسم تريارتينجا إمام علي عليه السلام زمولين الله حتري ترى محسين ترى دوبرو چينيتلي وصل الله كير الله شكاري بحمنا زابسين الله تروني كسكرو شكاري ودولي يارتينجا إمام حسن إمام حسين وبعدين الإسلام شنو الله فيها وأنا واشتري منوشين جرد محمد علي فاطمة حسن почему те осетино без восхитимо радост aqueles que себепи توسل يعني وسيلة средството простиналески Allah ама кога андинало имен Джебрейли ана имам Гусинес прадема الإسلام почему теровол ем пучела вкала я имен Джебрейли андинган первонеш тарен осетингюма радостно ем восхитимо кога андингане панштоно осетингюм жалост ем туга ем почингео сваторо ме акатеджан Toga shemin Jibril al-Islam sikavala además que al-Islam soko wal leskere chave yani taro leskoro pokolenie Imam Hussein al-Islam Karbala zamolin Allah o Adem al-Islam Allah subhanahu wa ta'ala taro akala esme hem Allah subhanahu wa ta'ala o prostinala leskelani mukala leskoro rahmet upravo lest A kada je tano kraja taro nebi Adam, sebepi osnovno delo taro leskoro dživdipe, one se napes baš u leskere čave, len leskoro meribe, koji kladinala leske dženaze namaz. A dava, inša Allah, posledno laf, koga kerav lafi taro nebi šit, hem taro habil, hem taro qabil, ka avav hem ka avav ko odovam. Eyvallah, sadakallahu l-azim. Eyvallah, osaslomo pral hače so denana kava cenimo baktitro moram te vakera adlakula so pazindetut ковеле нормално буд шукар могучност шај аканате поставенук маре питајнати силен нешто со мангенате пучена кадете матар а прето да лесте кава крафтуменге јек ако случајно некој покасно влезинела Андре истинен о шајпате шај дикен па некфар акава соhbeti или поточно те кирав о цело емисијата ро Хазрети Адем алейхи селем амаре каналесте ко YouTube поточно ко ки романи интеграција центрум значи туен се ко шајте влезине немте дикенла хемте пратине прале ерче за прво бива кирав си буд нешто со ман сар водичи акале програматори нешто на неине манге јасно кога Хазрети Адем алейхи селем вакирала ја рабин туман јете на простина кој ко простинел о бенг сородин даро Аллах џеле шанаху кашале квате објаснеам герче والله بعد ما قمت مكافأة يستلنا يمسي ما هاي إن شاء الله اللي سورة الأعراف وبيستنا لك شيطاني رودلا بكتر الله سبحانه وتعالى مكمن جيكو سنن جيكو te odredimo već oroko te hovavavlen te keraven te zalutinen demanakava mangluma dva detaljno kisleno prilika baš u nebishit ali selam sebebi habile mukabile dva onda sinulapis ama ake o šejtani rodova vreme джико сунно дивете залу те заведен керале манушен Allah subhanahu wa ta'ala va kerala тука успенете ховесаринен освен od mire iskrena robijala. Adem alaihissalam suzamolin Allah subhanahu wa ta'ala zada tol panda po interesno aven kisleno emisim kao kerafto menge suzamolin Allah o Adem alaihissalam Allah subhanahu wa ta'ala. Ajde čitina kana 5 minuti imamo pral ako isi prašanja se upasate dešujekte koš. Ako isi prašanja šukara ko na ne togaš ka pando life. نشنوات مير دخل نشنوات سلام أرشنا الجناوة صوصيام أمانا چالو مانده سو همسار پنه
Dostlarına motivea hari o simbolila kataro ayetya te jangan. Mangi avsar paramisa tamam yerto. Halali tutara. Halali mo pralla. Hamit avdo basho save simbola mangia te jane. Dali taro harfiya mangia te jane ili mangia te jane o maneviyeti ko kuranska ayeti. Paramisa normalno дека га авсар paramisa себе пи прво пути ше шунија нешто оставка којата ро джанди пе хлебите скорисна. Тамам. Сар су наведен значи шај опрал покасно влезин нема да леско себе пие кана и силе отворена прашајна, а не проблеми аме каде кате шај те испренако кава Хамид Авдо мопрал аке мангдума кога претоно това кидав значи течетина со манглан е прарестар. За прво захвалнама туки стојна на менцерем со пратење на моментално амари емисија. Темеко то питање тано дефинитивно веќе поставимо, ако шајте реагирине ко накратко со пошлатот, а ако на нето време шај најверојатно ко приватно те пишине е арчеја. Нама на ако нека пишиноманге башо со мислина башо харфи али башо хуруф. Тамам, акитано одговор, симболя, джин, иблис... А симболя, па на небе мо правила симболя? Добро, ајде објасни дека на тешај. Аче, бурбо. Па кава си немо прав таро почеток тари емисија, ама те губина време коса исто лафија. Значи, сар со Неки рано правило лайф каја чол, неки рано таро почеток, нека бичело лайф. Ајка замолнав тут Хамид, ако ви ситот могучно, само те шајте... Тој е мулуман. Ало, валла, ја прашам. Мистер Судикава не праша някои коментари, најверојатно ти менге ста јасно. Аха, ки Библија нигде напишинила е Мухамедески. Пишинила, ама праламату читинија превод, а далески нашти аракеа дека пишинила е Мухамедески. Каджахем кароде Олаф јеврејско ет нох што значинал. Пишинала ки Библија е Мухамедески салаллаху алейхи ва али. Само со тумен читинена превод, нашти читинена и оригинално Библија. Најжал се пија далески требала школа ляните сиклове и чип е библијакири коркорик. Аллахумма салли. Аке, имаме да хари проблеми нормално е интернет. Ајде. Аке кана дојнуман ове со сте со исто се во исто. Вие ме нарекувате учител и Господ. Ајде му прав? Шо нема? Ова е шунаот. Евала. Значи, аке баро селами джи сарне кој што тане моментално нормално мате бистрате да десочки палека холјанал јек баро селами Гюлтени Шија Хосеин јек баро селами исто камаро мангло ценимо Себо Бајрамов исто овде со приклучи напис на дженала дали уопште опрал Сабри Узеировски силе нешто. Аке, чигане се цитатите ро Јован 13:15. Вие ме нарековте учител и Господ. Јани по ученикија или апостолја е Исаскеле нарекунгеле Господ и учител. И право велите, бидејќи сум, ако пак јас Господ и учител ви ги измив нозете, тогаш и вие сте должни еден на друг да се ги миете нозете. Затоа ви дадов пример да правите и вие така како што ви направив јас. Јани като Иса алейхиссалам вакерала ленгету мен викингенма девел. Ако, запирка, пак, запирка, месијумо девел емо ученико, тогим тумаре пре. На дженама оправ дали доволно читинама пири Библија, ама ки Библија јек цитатите шејте ракела минги коте со Иса алейхиссалам вакерала, дека месијумо девел ем обожавиненма. Лани која ни дефиниција, кај на кана тема пали тема, вале мешај на пример агер бишуштар сатија те дебатирина, која ни дефиниција е Исаскири алейхиссалам и Библија дека овитано девел.
Интересно со тоа, но мека замолнав Сабри Узериевски, те и силе заиста, например, Савконеш со могучност, тема ангела, значи, кој отворено И това слугиđене. Тема ангела те килопе са калестар дебата, менум за тема ангела не проблеми, какира е специјално програма туја, тема ангела ке клове ем сакала буќа сојтуќе отворено питајна, кај што те постави на не проблеми, ако су акрила песамена кана кера ек исламско или поточно ек муслиманско програма, ама назначено дека окола амен негири најален, амен секој ек вера почитујнеја мангајала, далеско да себе пидајето ки зини ко сао могучност кога мангија бујру на проблеми каше амен туја да те кера ек шужи програма. Те беше мака на калестар специфично те беше одговор те да. Оја, вала, ако манги на не проблеми. Евангело прав, ек прилика, ка беше ка кера мангела фи пралика, не вавки карал пет оказија, меки кала висто доказија таролеско ролила, им кади кадали уисали снамтано. Вала. Ајка за се почела. Кога одговори некој прашање баш ромачо, се бом па кога веки шутка, кога хај, пастърм казајан, тогаш кога кера. Не се нај проблеми, ама мен пален почитујне е са вријада некој са 100, какво накана вер пути, бујдом кога се свакирдум, кога манге накана на него треба пред те приготвинаме, наштијаме одма те кера каваква наџала да вакал, значи пален ковор те амен треба тоа хари по професионалција, на пример амен ко Facebook те кера асаки програме, него калеско себе би треба и предустет. Овса 100. Манге англиско дашај. Овса 100, а кад поставине ек питање о Себо Бајрамо поставин да ек шужо питање, морам те ира нама пала за момент. Баш мачо. Арче кога ка одговори нему прашање, оја уџарава афи керманге. Баш мачо керманге вокалки шутка. Родава питање ле скоро со скеѓа, дека ислед нешто овде секогаш специфично. Ајке Себо Бајрамов, некој са 105 фамилија е сојтано аменцер моментално, ајке ле скропи очи бајтано манисимо пучи бетаро мачо нели, кој и не обрзимо. Ајде објасни деска кавату Арче, кава и не. Ајде он прав? Ајде објасни со скекава кердан која поти те програмате, најверојатно пратим дату те мангелак на поопширно те објасни лески. То. Ко мачо и не. Па вакер ѓумлеске, кога каолки шутка као керавлеске кој сино мачо. Аке, се Бајрамов, морам те отхари акалеске те издржи не хари со ке ова крила која кавајќи шутка ишала кадолтке одговор. Мате нашави тема, значи те чувамен те шај не бе прашање во Хазрети Адеми, али весел макона мека продужна те пучавле. Ако дена изини, ако на онда поставиле нешто соетане ама калете маја. Ако на не ме када па нек питање, ако заиста на не морам те чавај тема со ке пален говорте на што касно да шуек те пашивале. Ајде ка. Само момент ше со ке истовремено хавава о YouTube да ме дале скро себе пит дупло хаваман мека чав хар само гласол те шај те концентрираме комо питање. Ајде калакана. Са прво Хазрети Адем али веселем и сима ек прашање. Со ке кобут хана некој вакирела дека Аллах Джелешанху кога створнела Адеме, не створнела јеке Адеме, него створнела повише Адеме. Ака е имамо прво прашање. Сојта нека ти разлика, каша ли поопштено те вакираме ги? Така деске имам Садик алейхиссалам имам Бакир алейхиссалам вакирна дека постојнена се не вера створенија англедеро Адеме. Yani ја вера Адемија. Ја вера Адемија, но онде се нела пескопоим сар мануша. Него копоим таро живото. Адем. Солачна Адем. Адем оли ард лани створимо тари пуф. Yani створенија кола со сине ки пуф. И наука потврдила дека сине живини на диносаурус и англедер. Прето Адеме алейхиссалам. Со вакирла баш како ислам. Вакирала ли дека постојна се не диносаурусија?
и си е одредено дело кога со у ислам сложинолапес, например, на сложинаемено дорја дека мануша влаторо мајмуни, окей, ама створи суски наука да вакила дека постојнала сине буд створени англедер и ситут адва наџнава старко романемо палтева керав. Али створенија на джанава стартева керав ко романеа да валаф и на постојнала ко романо речник. Тамам. Ондак нормално Алиланма? Тамам, не лафи, него ондак манде авала значи јек бутикорик со наведимо скинеаме на мен претходно јек емисија исто спецификно таро Хазрети Адеми алейхи селем ем нарекунелале дека прво на нејне Хазрети Ава лески ромни него и неле бавер ромни па после ми Хазрети Ава овала лески, значи тогаш ој и кловала таро реско ребро. Дали кој туки исто запознава? Адва не успенгем да одговори на дека пошто на не време. Оствориба е хавако роко ехли сунна вал џемаа хем ко вилајет имам али јас ислам тану различно. Да. Секоја бутита ни различно, а мен наверune дека мислам амен наверune. И хлибајдер само објаснила дали сини хава створими таро ребро и да нешто представинала, дали десно страна или лево страна, таро внатрешно дело или таро надворешно дело. Два са представинала нешто опа. Ами иншалла последно лайф пред јек панчунте почина пашушит, али се нам са пашај објаснинавле или те пишинавле те мангија старијек. Стату сем те бичалавле туке па туте човеко по Facebook. Ама мен наверune дека таро ребро створи мојдани. Него ли таро нешто кога со керлова различно, или џумли, имра или ниса, таро Адем, таро мануш и таро он. Evet, ако да коли шала на ведимо ко вавера емисија, хем тешај со акула пестола мен јак шужи заклучок. Дали си нека не се питање баш о Хазрети Адеми алейхи селем или те пана и тема суске дикава дека повеќето џана е пралеа колеа бимилија шеја. Дека панда иншалла. И на не со акула вредност суске мангаја мен о и програмата ја човол за дали тешај повеќето џаните дикен е нормално тоа вели со акула поука таро тари јек историја, значи ко ко аспектите осварен за којта од Цилија Марот еше о емисија те делинане значи сар со требена хем товен со клапе јасно на само манушенге баренге него поточно исто максименге да. О максимија да те сартоде кога почне да дикена кала емисија товен оленге автоматски значи са јасно. Ако заиста пале повакера, ако на не се питање со туме ги интересно таро Хазрети Адеми алейхи селем со тревате пучен, онда бива кера те пана и тема мати договлачина со ки намагавате байра и која и програма за не се без веза питања со ки нашаваја заиста време хем со подугачко по заебано те прати опес околу програме ко YouTube. На джена дали мангија после и следно емисија те керопе старо Хазрети Адеми лескер чамендар лафи или одмах каджат ко Хазрети Идрис алейхи селем сатена видина англедер шит баш наследникот Адеми скоролес. Тамам. Па добро. Значи аќе туменда кана джанена сар кој Ашриката о Ерџан Елвира си јек прашајне бујрум. Хајде уџера то питање тешај те постави неле бујрум аќе калапа на јек 10-15 минути те си јек питање со бути дехран. О тикнона немање кате валлај. Океј. Шај остено лајф акала прашање шете нека пишинелен ко приват. Емостено лайф прво код говори нале, ама касно и тано пошто тај сасвим ко доктори да вал. Океј, тамам, важи, не проблеми. Нека пишинено прашање. Ерџан Елвира те и ситот муче те пишинелески ко приватно иншалла ка доктор ќе одговор, а ако на
не проблеми овда пишинала, ќе овсесто со свати некава на нормал кој питање и максимум морам те водне дали рачуни ски касно починем каде како па верпути те починари порано те шетовол исто саке прашање нормално кој тан. Па бива кра мате за држинатот арче аќе слободнават одма мопрал те шајту те џате завршнете буќе, значи коволаме на мен панда бут емисија. Ајде дето селами или поздрави дали кој стане те околинате, бујрум опрал, аке туки камера. Eyvallah. Selamu alaikum pandai ku tisari nenge molina Allah subhanahu wa ta'ala ko creo te diltu men o khairi ke dunia tumare familia o khairi o rahmeti Allah subhanahu wa ta'ala ko sunno diveto prostinal tumenge tumare familienge tumare mulenge sonakle dunia ako grishinju nešto keren halali advaj amen manušaste mem siklovaja jukote sem živte šaj grešine se pinasem sovršena me keravot menje halali inshallah nažalost kugema zabud kasno šaj se ne bud podetaljno kovate keravle ama dobra kanadžana ja sar funkcionirala i tehnika ko akava live aven inshallah ko steno da live ka ovol dersi taro ne bishit alaihimus salam taro nasledniku ja demes korisnam vuču dersi повикунавате мен саринен, пандай коти керена менге. Алали ако нешто грешењем, мандари ситу мен салами, ем Allah subhanahu wa ta'ala таракилту мен хем тумаре најм. Evet, аќе кај не опрал о арче, нормално пе шуже историја е таро Хазрети Адем али веселен, значи аќе ковор слушај ов изјаснин дале, ко по начин ема да менги не на пример јак сар доброволно, со шај на пример сакеда темеки романичи на нема и немогучност со ски о интернетеа проблеми или поточне микрофони намен проблеми да иску се наштините изјавинавни се буќе значи акава со керолапес не прво пути ки романичи керолапес јек емисија или какелопе повише емисија таро историја таро амаре бишовто пекамбера со наведиме ко Куране азим мушани, значи прво пут ја коде си налапес, хем ковен наведиме са ко YouTube, значи тумен ко отмен на двашај, па тешај се коште дикелнен, кога мангена, па товен со акрилапес, а дале сада пошкар информириме стар со акрилун, тумен ги ко повеќето куранско ајетенцар, хем најавин думда ко прошло мро kimi programa дека ковол со акрилапес Куране, дали ско себе пилен, ма верпути о Курана глатуменде, хем тешајте прегледна о пасо кирола лафи. Мека за благодарнама туменге со инен адиснодиве ако баро број со споделин ден, са прво Аллах Джелешанху нековол тумендар захвално со пишиње тумариш уже коментајра, хем со споделин ден о лайф, акале емисија коро пошто Аллах ескоро воспитива родаја, Иншаллах, на не ништо те кочинела мен, те байрара амаро джанди па Аллах еске кодром. Овен са сте сојнен не сарнеа менсар, Аллах нека му кел по рахмети упрату менде, упра менде, хем нека ракела мен таро бидатија, таро ширкија и заблуда али дуњаја кере, мукавату мен Аллах ескер рахметеја, ассаламу алейкум ва рахметуллах ва берекетеху. Ове на менсар кова вер емисија, хем ко исто број нормално тешај те ова јеки ке попаше, хем тешај со акрилапес повише те мангаменен повшкар, со акрилапес те потинамен ко шукар дром, ако наџанеја адвајтано амаро, ако нешто грешка кердем адвајтано амаро манушкано, а ако нешто истиното кердило пелафија адвајтано Аллах ескоро. Мукавату мен Аллах ескер рахмете, джико ва вердикива. Ассаламу алейкум ва рахметуллахи ва берекетеху. Eyvallah.